Terima kasih. Barang ilegal na milék. Ureueng nyan geubloe bak ureueng-ureueng nyang ba barang, tapi hana izin dari pemerintah, ataupun hana daripada meunyoe ubat hana itamong dalam bea cukai, maknanya. Ya. Ubat-ubat dari Malaysia ataupun bajèe-bajèe dari Malaysia, tapi hana itamong dalam pajak. Nah. Berarti meunyoe barang geupeutamong nyan milék karena geubloe jih, cuma melanggar peraturan pemerintah, hana bagi pajak. Karena na kan, saban ngon dai Honda hana bagi pajak jih. Honda tabloe tu ya. Bloe inoe banyak si Honda. Ini juga bagi pajak juga hana bagi. Honda milék pada tapeubloe sah. Nyan meunan cit barang ilegal milék, cuma dosa rot hana bayeue pajak, pajak masuk, kon pajak pemasukan. Pajak masuk, biaya masuk hana melalui pemerintah. Dosa rot nan, karena sesuatu yang diatur oleh pemerintah hana menentang dengan syarak wajib taikuti. Jadi lagèe cerita bunoe cit, pajak nyan untuk geupeusapat lé pemerintah, dudoe geukembalikan kepada rakyat, ho-ho yang membutuhkan di jalur yang dibutuhkan. Nyan cerita pemerintah yang benar. Meunteuek neupeugah laén, nyan geupeugah lé Abu lagèe nyan, ibu laén jih cerita pemerintah yang salah. Laén lom, ipeukaya droe kadang hana dipeubuet lagèe yang dianjurkan oleh pemerintah. Jadi, meunyoe harta yang milék, watèe geupeubloe sah, dan harta yang hasil daripada jual beli barang ilegal wajib.